le souffle des horloges. Tic-tac, souffle, la pluie qui claque, tic-tac, la lune qui craque. Dans le dernier tome, tout commence là, un pas, un souffle, un petit pas de chat. Dejo marche sans voix, il mime et il rit, ses mains racontent des histoires emplies. Il a appris le silence comme on apprend une chanson, mais ses yeux brillent fort, ses gestes sont des ponts. Il pointe, il dessine, il tourne et il pose, il parle sans son, avec des fleurs et des roses. Les enfants du chemin connaissent ces signes, ils comprennent mieux que de longs discours en ligne. Apolline marche près de lui, bouche enfin ouverte, sa voix vient de renaître, flamboyante et couverte de mots poèmes qui tombent, comme pluie de confettis, intense, lourd de sens, léger comme des fruits. Apolline parle pour deux quand Dejo ne peut parler, elle prend sa main comme on prend un secret, elle chante ce que Dejo écrit dans l'air avec ses doigts, et les syllabes s'envolent et deviennent chez soi. Sa voix est une rivière, une corde, une allée, elle met des couleurs aux gestes de Dejo déposés. Toutou, tournez les pages du temps, fredonne Apolline, le monde respire comme des poumons, fine comme routine. Voici les zones temporelles où les horloges se couchent, où les secondes s'étirent, où les heures se touchent. Dejo fait un grand geste, il ouvre un oiseau invisible, il ferme la main, et voilà un petit vol paisible. Apolline récite, ses mots font des rondes, les rimes dansent, les cœurs font des ondes. Il traverse des ponts de brume et des routes d'or, il saute sur des cailloux qui roulent comme des accords. Le ciel a des pochettes, la terre a des tiroirs, et chaque pas qu'il pose ouvre une fenêtre noire. Tic-tac, souffle, le temps inspire, les secondes poussent et puis soupirent. Les enfants qui lisent savent déjà la chanson, quand le temps respire, il ouvre une maison. Regarde, murmure Apolline, yeux brillants comme l'aube, Dejo montre le chemin, moi je dis la robe des nuages qui roulent comme cake au miel, la route qui serpente et réclame une ritournelle. Dejo mime un pont, puis un escalier de sel, il mime un chemin qui grince, puis un sentier qui ribelle. Les gestes se suivent, précis comme une horloge, et Apolline prête sa voix pour que nul ne s'obstine à l'ignoroge. Elle dit en poème, silence, ami, danse ici, ta parole est une fleur que tu donnes à la nuit. Ils avancent ensemble, et la zone temporelle respire, parfois le ciel rôde des heures qui chavirent, parfois la lune éternue des minutes entières, mais toujours le souffle du monde les porte en arrière. Dejo, sans mots, donna un signe, petit comme un halo, il plia les doigts, fit une croix, montra l'horizon très beau. Apolline prit la croix, la fit rime, fit éclat, et la route s'ouvrit comme la huche d'un repas. Les rimes sont des clés, les gestes sont des serrures, et le duo chemine, protecteur de murmures. Sur leur route apparaissent des chuchotis, des pas comme des caresses, des brises comme des plis. Deux silhouettes se dessinent, lentes, en miroir, elles avancent sans bruit, à la cadence du soir. On murmure qu'elles sont les amoureux de Val d'Arrow, deux âmes jumelles, un mystère à la peau. On ne sait pas si Val d'Arrow est un lieu, un souffle, un roi, un nom que l'on chante dans un rêve sous bois. Mais quand ces deux pas viennent, le ciel écoute mieux, leurs mains collées, leurs ombres comme deux yeux. Les amoureux de Val d'Arrow marchent côte à côte, comme si leur amour tenait un plan, une boussole, une note. Ils nourrissent l'espoir autour d'eux, simples et savoureux, leurs sourires sont des phrases, leur silence, un vœu. Nous sommes deux, disent-elles sans dire un mot, mais leurs pas répondent, nous sommes un écho. Dejo s'arrête, il salue, il tend la main en offrande, les amoureux inclinent leur tête, simple comme une bande. Apolline sent le vent, elle récite une strophe ardente, amour, drôle d'horloge qui bat sur deux faces, palpitante. La forêt de temps, ce soir, a des feuilles qui parlent, elle répète en boucle un alphabet de marquise et balles. Un oiseau cheval passe, il ricane des minutes, tandis que les étoiles mettent leurs petites culottes. Les enfants rient, les adultes se taisent et sourient, car ce dernier tome est un livre qui jamais ne vieillit. Dejo mime un salut, il plante un drapeau d'air, Apolline met des mots, nous allons voir clair. Le duo reprend la route, et derrière, très discret, les amoureux suivent, pas de trop près, pas de trop sec. Pourquoi vous suivez, demande Apolline en rime franche, sa voix roule, aiguë, comme une petite planche. Les silhouettes répondent d'une façon légère, par un claquement de doigts, par une lumière sincère. Être deux, c'est savoir, disent-elles sans lèvres, c'est guider, c'est tenir, c'est ouvrir les rots des rêves.
Val d'Aro n'est pas loin, il respire comme un lointain amour, nous le cherchons tout bas, nuit et jour. Apolline incline la tête, ses mots deviennent vagues, montrez-nous le chemin si vous le voulez, ami vague. Déjo mime un accord, il colle ses mains au cœur, il fait le geste de pousser, de prendre la peur. Il trace un cercle, puis un pont, puis une danse, et ses doigts parlent fort, il demande la confiance. Les amoureux se tiennent, complices, et font un geste, ils dessinent dans l'air un petit berceau céleste. Apolline, la voix ardente, déclame en cadence, si Val d'Aro est un songe, alors prenons la cadence. Si Val d'Aro est un nom, alors chantons le bas, car les noms qui s'écrivent fort perdent leur éclat. Enfants, écoutez la rime qui se tisse et balance, les zones temporelles dansent comme des chandelles. Elles roulent sur elles-mêmes et font des vagues de sel, mais une chose demeure, la boussole d'amour fidèle. Les amoureux marchent, les yeux tournés vers demain, leurs pas s'en mêlent avec ceux de Déjo et d'Apolline. La forêt s'incline, comme une vieille horloge amie, elle laisse passer les 4 sous du midi. Un chat bleu miaule, une montre rit comme un tonneau, et les nuages palpent le ciel en écho. Apolline sourit, son poème se fait plus doux, ton silence n'est pas vide, Déjo, il est frère, il est joujou. Il est main, il est théâtre sans fin, il transmet les histoires, il fait grandir les sapins. Déjo mime un arbre, il fait tomber des pommes muettes, et les pommes roulent, forment des lettres coquettes. Apolline cueille une pomme, la mord, puis chante, chaque mot que tu donnes fait des ponts entre les plantes. Les amoureux, en souriant, déposent une fleur de temps, elle sent la mémoire, elle sent l'enchantement. Val d'Aro, susurre Apolline, tu es brume et toi, tu es lieu, tu es histoire qu'on garde, tu es nom dans les cheveux. Les silhouettes se penchent, la voix devient un écho tout bas, elle murmure à deux, comme une seule voix. Val d'Aro, disent-elles, est où l'on garde le passage, là où l'amour devient boussole et bannière d'image. Déjo fait un geste large, il pointe une porte invisible, et la porte s'ouvre comme une boîte indestructible. La lumière qui en sort a l'odeur d'un matin d'avril, elle a la couleur du rire, la chaleur d'un fil. La première nuit qui suit, la clairière s'endort en rond, les étoiles cousent des maps, les brins d'herbe font un son. Déjo dort sans bruit, ses mains posées sur ses genoux, Apolline chante une berceuse qui tourne autour des loups. Les amoureux s'assoient près du feu, leurs ombres se mêlent, elles racontent des histoires en tirant des miettes de soleil. On croyait Val d'Aro perdu, disent-elles sans phare, mais il suffira d'un cœur, d'un doigt, d'un regard. Et quelque part, un horloger des saisons sourit, il range une seconde dans une boîte de rubis. Dans le dernier tome, on apprend doucement, il suffit d'un geste pour traverser le temps. Déjo mime la clé, Apolline la chante en vers, les amoureux sourient, leur pas devient un éclair. La route devant est longue, piquée d'étoiles et de sel, mais ensemble, ils avancent, et ce mot fait des ailes. Tous ceux qui lisent ce chapitre entendent la chanson, tic-tac, souffle, la lune fait un pont. Les enfants qui écoutent tapent du pied, rient doucement, ils apprennent que le silence peut être un chant. Le dernier tome commence et promet des regards, des chemins effacés, des allées de hasard. Déjo, muet, continue de parler sans bruit, Apolline, enflammée, met des poèmes dans la nuit. Les amoureux de Val d'Aro suivent, ni trop loin, ni trop près, leurs pas sont une promesse, un fil que l'on tresse à la marée. Tic-tac, souffle, les horloges respirent encore, comme des poumons d'images, comme des trésors. La première étape est faite, la clairière se replie, le chemin appelle, et déjà la route sourit. La lettre aux 100 battements. Récapitulatif bref, dans la clairière où les heures respiraient, Déjo, Apolline et les amoureux de Val d'Aro marchaient ensemble sous l'œil tranquille d'une forêt qui savait les chansons. Une lettre oubliée apparut au pied d'Apolline et le chemin se mit à écouter. La lettre était tombée comme une feuille qui a attendu le vent. Apolline la remarqua parce qu'elle avait la lueur d'un papier ancien, bordé d'une encre qui semblait avoir gardé la chaleur d'un autre été. Elle plia sa main autour du parchemin comme on serre un oiseau timide, on y lisait encore la trace d'une écriture à la fois pressée et douce. Les amoureux de Val d'Aro se penchèrent en miroir, leurs épaules se touchèrent sans se heurter, et la clairière retint son souffle, comme si les horloges elles-mêmes voulaient écouter. Apolline déplia le papier avec des gestes de couturière. Sa voix, retrouvée,
se fichant doucement, puis claire, elle lut la lettre tout haut, pour que le vent la porte et que les feuilles ricanent encore une fois. Les mots venaient comme des gouttes de pluie chaude, et chaque goutte faisait naître un petit écho sous les racines. Dejo, mon tambour sans bruit, commença TL, et sa voix roulait les syllabes en perles. Tu m'agaces parfois, tu vas trop vite, tu prends des ponts avant que je ne trouve mes chaussures. J'ai écrit ces lignes quand j'avais peur de te perdre si je disais la vérité. Je t'ai aimé comme on cueille le matin, vite, parce que la lumière change. Mais j'ai aussi peur de n'être que des livres, peur de rater la porte que tu ouvres sans bruit. Et pourtant, je ne peux imaginer franchir une seule porte sans toi. Ma vérité n'est pas dans mes livres, elle est dans le chemin que je partage avec toi. Les mots tombèrent, puis flottèrent. Apolline posa la lettre sur ses genoux et respira. Son front avait la finesse d'une plume, et les yeux lui brillaient d'un peu d'eau et d'un peu de feu. Les amoureux de Val d'Aro échangèrent un regard qui disait sans dire « Voilà une clé ». Dejo, à quelques pas, resta immobile. Il tenait ses mains comme un livre fermé et ses doigts dessinaient des phrases silencieuses. La clairière sembla se pencher vers eux. Un petit oiseau cheval, qui avait l'habitude des secondes farceuses, fit un saut, il claqua du bec et fit sonner un tintement doux, comme si un morceau de temps riait. Celui qui, à 99 non, était là aussi, invisible à moitié, visible à moitié, comme un rêve qui se promène avec un chapeau. Il fit un pas vers Apolline, les semelles ne touchant presque pas l'herbe. Sa voix, quand il parla, n'était pas une voix ordinaire, elle venait d'ailleurs et revenait comme un secret qu'on énonce pour que la lune le comprenne. Ce que tu as dit, expliqua-t-il en souriant avec 100 petits plis, est un des 99 noms. Il posa la main sur sa poitrine comme pour compter une pulsation. Ce nom s'appelle l'amour accepté. Les mots roulèrent comme de petites pierres rondes. Les amoureux de Val d'Aro murmuraient entre eux, sans hâte, et leurs paroles avaient la couleur du thé fumant. L'amour accepté, répéta l'un, c'est quand on dit la fatigue et la tendresse dans la même phrase. L'autre ajouta, c'est quand deux pas partagent la même ombre. Apolline appuya la lettre contre son cœur. Elle sentit le papier trembler légèrement, comme un oiseau qui retrouve un perchoir. Dejo regarda. Il regardait avec la densité d'un ciel qui observe la mer, silencieux, mais profondément présent. Ses yeux dessinaient un chemin qui n'avait pas besoin de mots. Les mains de Dejo bougèrent, lentes et précises, il fit le geste de serrer quelque chose contre lui, comme on referme un coffre, puis il étendit la paume en une offrande. Son visage disait merci, puis confiance, puis promesse. Les nuages au-dessus d'eux semblaient applaudir sans bruit. La lettre, dans la main d'Apolline, fit comme si elle respirait. Les lettres sur le papier brillaient maintenant d'un éclat plus franc, comme si l'aveu avait donné du poids aux mots. Celui qui, à 99 non, approcha encore, et il regarda l'horizon comme on regarde un vieux livre. Les noms, dit-il, sont des chemins que l'on nomme pour que les chemins sachent où passer. Certains noms allument des lanternes, d'autres ouvrent des portes. Quand tu as dit que ta vérité n'était pas dans tes livres mais dans le chemin, tu as donné une lumière aux marches du monde. Les amoureux se rapprochèrent, leurs mains se frôlèrent sans se détacher, et leur sourire fit naître une petite brise. On voit ça souvent, dit l'un des deux d'un ton décontracté, presque comme s'il racontait la recette d'une soupe. Quand on accepte l'autre, pas seulement comme objet de poésie, mais comme compagnon de route avec ses impairs et ses éclats, alors la route change de main. L'autre ajouta, mystérieux, et parfois la route devient une porte. La porte apparut comme une suggestion. D'abord, ce ne fut qu'une lueur sous un buisson, puis un trait de bois qui n'existait pas avant, puis une arche faite d'ombre et de feuilles. Les amoureux ne dirent rien d'autre que voilà, et leur voilà eut la douceur d'un caillou lancé juste assez loin pour faire des cercles. Dejo fit un signe, un geste de tête qui voulait dire « Allons-y ». Apolline posa la lettre contre son cœur une seconde de plus, comme pour s'assurer que son aveu serait gardé, puis se leva. Sa voix se tendit en rime, mais elle n'eut pas besoin de chanter, le geste de Dejo ajouta la musique. L'arc de la porte sentait la pluie d'avril et la cire d'une bougie. Celui qui, à 99 non, étira son bras, et de ses doigts tombèrent de petites étiquettes invisibles. Ceci, dit-il, est l'un des effets du nom que tu viens de prononcer, il allège une serrure que parfois le silence garde.
Il regarda Dejo en souriant, comme pour lui dire qu'il comprenait la puissance du silence. Tu as porté la clé longtemps dans tes mains, Dejo. Aujourd'hui, elle ne devra plus peser seule. Dejo prit la lettre d'Apolline entre ses doigts, doucement, comme on touche un papillon. Il la contempla, lut la courbe des mots dans ses yeux, et fit un geste qu'il n'avait encore jamais vu. Il dessina avec ses mains une porte qui s'ouvrait. Ce geste n'était ni une demande ni une réponse, c'était une promesse faite d'air. Lorsque ses doigts achevèrent le cercle, la porte vibra d'une hauteur nouvelle et s'ouvrit en un chuchotement qui ressemblait à une nouvelle rime. La clairière devant eux changea. Les chemins qui étaient jusque-là tremblés d'hésitation se redressèrent, comme des crayons retrouvant leur mine. Les secondes cessèrent de se tordre, elles s'alignèrent pour former un trottoir de poussière dorée. De petites lanternes, qui n'avaient jamais osé briller trop fort par peur d'être vues, s'allumèrent une à une. Les amoureux firent un pas et regardèrent la route avec la fatigue douce de ceux qui ont déjà parcouru des milliers de pas ensemble. Celui qui, à 99 noms, leur fit un clin d'œil qui contenait 100 fois le mot balai. Apolline prit la main de Dejo, sa paume contre la sienne, et elle murmura une rime qui n'avait besoin d'aucun artifice pour être vraie. Marchons, mon silence à deux, porteur d'un nom. Dejo répondit par un geste, une pliure des doigts qui disait « avec toi ». Ils entrèrent ensemble sous l'arche, accompagnés des amoureux, et derrière eux la lettre, soigneusement repliée, resta serrée contre le cœur d'Apolline comme une pierre qui réchauffe. Mais la route ne devint pas un chemin tout simple. Elle se moucheta de questions. Quelles autres étiquettes pouvaient tomber des doigts de celui qui, à 99 noms? Quels autres noms dormaient encore, prêts à transformer des pas en portail? Les amoureux, en avançant, lançaient des phrases comme on jette des graines. Valdarrow aime les secrets révélés juste assez pour avancer, dit l'un. L'autre ajouta, et quand un nom est prononcé avec tendresse, même les horloges s'inclinent. La destinée avait basculé non pas d'un coup net mais d'un basculement doux, comme une balançoire qui trouve une nouvelle force. Apolline savait maintenant que ses livres étaient des cartes, mais que le chemin réel se faisait à chaque pas partagé. Dejo sut que son silence n'était plus un mur mais un compas. Les amoureux sourirent comme des aubergistes qui voient des voyageurs entrer. Celui qui, à 99 noms, compta une nouvelle case sur son carnet de noms, et la forêt garda le secret de ce qui allait naître. Ils avancèrent ainsi, un groupe aux voix et au silence mêlés, sous une arche qui brillait d'un nom récent. La lettre restait close contre le cœur d'Apolline, chaude comme une promesse. La route vers Valdarrow s'éclairait, mais restait pleine de mystères. Et tandis qu'il s'éloignait, la clairière soupira, recommença à respirer son tic-tac, et des étoiles minuscules se remirent à tricoter des cartes de voyage. Les miroirs oubliés de l'âme. Dans les pas des voyageurs qui s'enfonçaient sous l'arche nouvellement ouverte, le chemin vers Valdarrow s'étirait comme un ruban de lumière, tandis que les mystères du souffle des horloges continuaient de murmurer leurs secrets. Celui qui, à 99 noms, apparut sans un bruit, comme une ombre dansante portée par le vent, un homme ou peut-être une lumière, ou rien qu'un souffle qui glissait entre les arbres de la forêt de temps. Il ne montrait pas son visage, jamais, gardant ce mystère enveloppé dans les plis du silence, et les 4 voyageurs, Dejo, Apolline, les amoureux de Valdarrow, s'arrêtèrent net, leur cœur battant au rythme des tic-tac invisibles. L'air devint plus dense, chargé d'une brume dorée qui faisait danser les feuilles, et le silence se gonfla d'une plénitude joyeuse, comme si le monde entier retenait son souffle pour écouter. Dejo, avec ses gestes précis et fluides, traduisait l'étonnement sans un mot, ses mains dessinant des formes dans l'air qui évoquaient des clés oubliées. Apolline, la voix retrouvée et vibrante d'intensité poétique, murmura d'abord un vers tremblant, au souffle convoqué par le temps, « Qui es-tu pour fissurer notre chemin ?» Sa voix s'éleva comme un chant d'oiseau cheval, rythmée et enivrante, capturant l'essence de ce moment magique. Les amoureux de Valdarrow, ces 2 silhouettes indissociables, échangèrent un regard complice, leur ton mystérieux et décontracté glissant dans l'air. Il arrive toujours ainsi, sans s'imposer, comme un écho de l'amour éternel qui nourrit l'espoir. Celui qui, à 99 noms, s'avança, sa forme mi-visible ondulant comme les bridges de brume qu'ils avaient traversés. Il ne se présentait pas, ne s'imposait pas, mais son arrivée bouleversait la logique du lieu, faisant apparaître de petites lanternes flottantes qui clignotaient en rythme, comme des étoiles espiègles. Chaque nom, dit-il d'une voix douce et rythmée,
possède un poids, une vibration, une responsabilité, tic-tac, tic-tac, comme les horloges des saisons qui dansent. » Ces mots coulaient en une comptine enjouée, invitant les voyageurs à se pencher plus près, car il expliquait que les 99 noms n'étaient pas une liste mystique cachée dans les ombres, mais 99 miroirs que chaque humain portait en lui, sans même s'en souvenir. Apolline, touchée au plus profond, serra le l'être oublié contre son cœur, sa voix s'intensifiant en un poème vibrant, l'amour, la patience, la force, la justice, la paix. Ces noms ne sont pas des échos lointains, mais des reflets dans notre âme, des lumières qui attendent d'être allumées. Dejo, avec ses gestes silencieux et normaux, répondit en mimant un miroir brisé et reconstruit, indiquant que le chemin vers Val d'Arrow, qu'il s'agisse de Val d'Arrow ou de son double énigmatique, n'était pas une destination, mais un voyage intérieur. Les amoureux, avec leur style décontracté et mystérieux, ajoutèrent « Nous les cherchons depuis toujours, ces noms qui guident, comme des amis invisibles dans la nuit. » Autour d'eux, les étiquettes tombées plutôt par celui qui, à 99 noms, se mirent à voleter, chacune portant un nom scintillant, l'amour accepté pour la lettre, la force du silence pour Dejo, la voix retrouvée pour Apolline. Ces étiquettes, comme des papillons joueurs, collaient aux voyageurs et ouvraient de minuscules portes dans l'air, révélant des visions fugaces, l'oiseau cheval planant avec des ailes de temps, l'horloger des saisons souriant en rangeant un second dans sa boîte de rubis. Le groupe avançait, et les noms prenaient vie en une danse rythmée, transformant le chemin en un jeu d'enfants. Tic-tac, tic-tac, trouve ton miroir, laisse-le briller pour éclairer le soir. Mais comme ils progressaient, les mystères se résolvaient en une harmonie poétique. L'auteur de la lettre, ombre discrète, se révéla être un écho de Dejo lui-même, un passé muet qui avait murmuré son amour à travers les pages, maintenant intégré dans leur voyage partagé. Val d'Arrow, avec ses deux orthographes, n'était plus qu'un seul lieu, un reflet de l'âme où les noms convergeaient. Les 99 noms, ces miroirs intérieurs, s'illuminèrent enfin, montrant que tout, l'amour, la paix, la justice, existait déjà en eux, pas au dehors, mais au fond de leur être, et que l'humain, dans son oubli, pouvait toujours se souvenir. Le chemin s'acheva dans une clairière baignée de lumière, où les voyageurs se tinrent main dans la main, ou par geste, ou par regard, unissant leurs forces en une finale ritournelle. Les miroirs brillent, les noms chantent, et le souffle du temps nous libère. Avec un dernier tic-tac joyeux, l'aventure se fondit dans l'horizon, laissant place à la paix retrouvée.